Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Wa hat alles makke? Wat wie dat juster in âlde beam, hè? En dochs wist er net wa't alles makke hat. Nee, hy sei dat Bear Boeloe nei in oare beam sykje moast. Noch djipper de bosk yn. Ik gean net mei, hear. Ik moat no wer oan myn wurk. Kinst it allinnich ek wol fine. Hie Bjinse sein. En no rint Bear Boeloe djip yn 'e prakkesaasjes fierder de bosk yn. Goh, wat soe dat foar beam wêze as dy noch âlder is? Seit er sachtjes. Efkes letter sjocht er de beam al. En it is echt in hiel, hiel âlde beam. Goeie âlde, âlde beam. Mei ik efkes wat freegje? Freget Bear Boeloe netsjes. Fansels wol, bêste jonge. Moatst wol wat lûder prate, hear. Ik wurd al wat âlder, sjoch. Wa hat de wrâld makke? Ropt Bear Boeloe no hiel lûd. Ja? Aha, de grutte fragen. Ja, dat is moai. Dy moatte we ús sa no en dan stelle. Sa is dat. Mar it antwurd? Nee. Nee, dêr kin ik net oan begjinne, jonge. Mar gjin noed. Fierderop yn de bosk stiet in beam fan mear as tûzen jier âld. Dat is fansels in hiel respektabele leeftyd. Meist him dizze fraach foarlizze. Mar tink derom, as er yn sliep falt, duorret it grif tsien jier ear't er wer wekker wurdt. Bear Boeloe rint no gau nei de alder, alder, alderâldste beam fan 'e bosk. No, en as er deroan komt, sjocht er it al. Dizze beam is noch folle âlder as dy foarige. Hy hat sels in gehoarapparaat. Dat seit wol wat. Ja, beammen gean ek mei har tiid mei. Sjochst wol, ik bin fan alle gemakken foarsjoen. Makket de beam in grapke tsjin Bear Boeloe. Mar dy hat it fierstente drok mei syn fraach. Wa hat alles makke? Ropt er hiel lûd yn it gehoarapparaat. Miauw. Seit Janny, dy't no ynienen ek yn 'e bosk omrint mei fragen. Wa hat de fûgels makke? Dat is pas in goeie fraach. Oh, mei ik dalik ek efkes wat yn it ding roppe? Miauw. De beam moat lykwols no hiel djip neitinke. Wa't alles makke hat? Ah, dat is in goeie fraach, hè. En ik sil dy fertelle wa't it is. Hy begjint ynienen freeslik te gapjen. It antwurd is. It antwurd is. Wat bin ik wurch. En hy falt. Yn sliep. No, dit is ek wat. Oh, yn sliep. 10 jier lang moatte we no wachtsje oant er wer wekker is. Oh, dat duorret immers fierstente lang. Miauw, krekt. Wy kinne better gewoan in fûgel fange, yn stee fan drege fragen stelle oan âlde, sliepperige beammen. Miauw. Huh? En foar aanst lekker sliepe.